crise du verre ou sanitaire, après un siècle de désastre, abréger l'abréviation. Une fleur dans la main n'est pas une fleur à la main. Cruelle cigale, tu te revois étendue sur le sol, enfant vêtu comme un garçon. Une angoisse pariétale, sans le moindre son. Quelque chose de tellement sec, à travers les arbres, l'incessant vacarme, un fond de ciel pathétiquement bleu, du quasi-noir en somme, ce que trafique la lumière, cette tourbe, une intruse, posture aujourd'hui revendiquée, on entre par intrusion dans cette occupation. Comment, quel chemin, poème renversé, sorte de crème, on aime la salade, le fumier, jamais n'affole ce type de fille. Infâmes hortensias, ne barrez plus vos fenêtres. Pollution, déforestation, forme de décomposition sociale. En 29 portraits, Cézanne glorifie Marie-Hortense. Robe quatre fois rouge, la chaise est jaune, elle allait un fils un temps bâtard. Fauteuil ou éventail, une rigidité de servante, cheveux attachés ou bien elle coupe. Cette histoire a un goût de jasmin, rien de plus qu'un battement dur, forteresse frangipane, la peinture, une sombre affaire. Catalogue des héroïnes, plutôt qu'inadmissible, poésie intenable. Inutile de s'interroger sur le silence d'Ajax, autant de la jouer neutre, tandis que plus bas, tendres excréments des montures, Penthésilée s'éloigne dans la lumière. On a supprimé les arbres du décor. Se faire mettre où et par qui? Les émotions vaginales s'engendrent en chaîne, page après page. Polyphème, mon amour, comme toi j'aime la viande et le fromage. Retournons au posilipe, grand corps de pensée, ça fait sang, corps conducteur électrique, toute la mer d'Italie, cette odeur de sauge, ajoutée de solitude, j'emporte dans ma trousse un peu de crème d'arnica, banalité dépasse, j'emmerde Galatée. À chaque coup donné, trois seront rendus, une ligne mélodique, panique des nuits, tous les ports sont lâchés. Marcassins aux marques allongées, cette peau, une infâme chanson, je presse les angles du poème à marmonner au moins une fois avant chaque pénétration. Potentiel du son, impeccable flotteur, accordé à la rivière sanglante, orageusement se vautre la trop laiteuse nymphe. Polyphème, nos voix sont en péril, aide-nous à écarter nos cuisses dans une langue introuvable, mais qui serait la nôtre. L'oreille de la poésie chauffe toujours les mêmes salles, ces humaines patriarches, tampons, séparateurs efficaces. Nettoyons tout ça au coton-tige, qu'on s'en fasse une tartine entre deux vodkas cerises. Conquête du monde destructeur, rameutons pour cette nécessaire mutinerie, et puisque la peur est morte, deux ou trois frères en amour, autrement désignés sœurs vénériennes précédentes. Par exemple, Théophile de Viau, en robe abricot couleur de flamme, Gérard de Nerval, tout à sa bizarre exaltation nerveuse, compote flambée, le non-vécu rejoignant le non-écrit, tandis que sur l'ensemble des scènes du tournage, simple expression d'un jus de citron pour que s'allume, tout feu éteint, le camping des consonnes.
Mais où est donc passée la jupe rayée de Madame Cézanne dans la logique des sensations organisées? Le grand baigneur pose nu. Sa syntaxe, c'est l'abattage. Le grincement des balançoires toujours s'accompagne d'un léger mal au cœur, plus haut, encore plus haut, que le cœur chavire dans cette obscurité retournée qu'il traverse les saisons et les siècles. À ce point du récit, il devient nécessaire de refroidir le moteur. Autre temps des conjugaisons, ici entre la troisième fille, Proust, les ongles peints, nous explique que ce qui l'a sauvée, c'est qu'elle était juive et lesbienne. Ce que Pasteur fait à la langue allemande, nous ne nous y attarderons pas, ni Cucurelli à la grammaire hongroise. Traduire est un mot inventé pour quelque chose qui n'existe pas. Formule redondante, pléonastique et fort belle. Tout est donné devant la nuit. Réduit au jeûne, l'estomac se contient. Germe rouge des anagrammes, par exemple rose au cœur violet. Corps humain ajouté au corps des lettres. Un sentiment de la syntaxe sans cesse me poursuit. Sombre printemps sans unica, cette nuit j'ai rêvé que j'assistais à mon propre enterrement. Toi tu pleurais comme un fou, moi je tenais ta main mais tu ne me voyais pas. Pour la taxinomie des asperges, uriner demeure insuffisant. Aujourd'hui il faut sortir, aérer la pièce. Le bétail, longtemps bon pour la corvée, est maintenant menacé de l'abattoir. À l'arrière-plan, Orphée sanglote, cette vieille manière, posture du masculin, gloussée en prétendant ne pas le faire, modulation littérale de la glotte, agitation lyrique froide, ponctuée sous forme auto-nettoyante, quand brusquement surgit, sœur ajoutée aux précédentes, en string rose argenté, fourcade, danseuse ajoutée à la compagnie, sous nos yeux éblouis, elle réussit magistrale, un drop, puis dégage, souveraine et loin de la mêlée. La connaissance de la forme passe par l'assassinat, on ne le dira jamais assez. Maintenant tu es seule. La bête que tu as vue n'est plus. Elle était. Les habitants de la terre, ceux dont le nom n'a pas encore été écrit dans le livre de la vie, eux aussi s'étonneront en la voyant. Décapite-moi sans trembler. Elle était. Elle n'est plus. Elle reparaîtra. Ses dents rongeront nos cervelles. Tous les cœurs assemblés jusqu'à nos chevilles. Aujourd'hui, plus rien n'est pareil. Schubert ne sonne plus en simple locution adjective. Radical des verbes, il y a 16 sortes de fleurs dans leur jardin. Maintenant, alors, que faire? De la politique, du bois, de la peine, de la poésie, le dîner. N'importe quoi, semblant de rien, ses valises. Pour quelques-unes, un autre enfant. La vie du lièvre se passe dans la peur. Trahi et vendu, les pauvres poursuivent. Tandis que plus bas, membres incessamment asservis, quelques femmes s'enlacent, loin des tueurs suicidaires. Féroce Dahlia, source chaude, l'agitation verbomotrice reste le type de comportement le plus mal étudié. De qui était-il le fils, cet Ajax, rempart des Achéens, celui qui portait une ceinture de pourpre, silencieux jusque chez les morts? Quand écriras-tu sur lui?
fantôme flottant sur l'île blanche à l'embouchure du Danube, projet lointain, sans doute ajourné et qui ne dépassera pas la présente évocation. La mort n'est plus un maître venu d'Allemagne. Ce printemps, la mort est partout. Elle fleurit dans l'air, particules illisibles, un peu plus, un peu moins, un peu plus tard, un peu plus tôt. Voyez comme ils ont tout oublié, savon pour les mains. C'est à ça que je pense, me disait l'ami new-yorkais. Au siècle dernier, avec les Juifs, on faisait du savon. Désormais, dans leur tombe, au creux des nuages, ils seront moins seuls. Frères ou sœurs, aux funérailles bâclées, chaque soir, les rejoignent. Vous voilà, meurtris, infectés, sous un ciel rayonnant. Le train était bondé, mais personne ne regardait par la fenêtre. Avril engendre les lilas, l'éclaircie venue parmi tous ces oiseaux qu'on leur serve un plat de jacinthe. Petite cyclade peinte, puisque les fleurs se mangent, oubliez ce rocher rouge, sa vérité furtive, comme ses effets centrifuges. Loin de la mouche à viande des génocides, service d'argenterie, se tait sur les terrasses. Je n'ai pas oublié, c'est ton image qui ce soir revient, ne sachant toujours pas dans quelle terre reposent tes ossements. Un peu de lumière jetée sur de l'ombre, qu'aurais-tu dit? Qu'aurais-tu fait? Nom de Dieu qui la ferme, voilà sans doute ce que tu aurais dit. Chaque gosier est un sépulcre ouvert. Plus garçon, pas encore fille, tu étais celle qui riait le plus fort. Grand battement cambré et chute, ombre déconcertante, des figuiers, quelques épineux. Est-ce toi qui nous avais présenté cette fille qui dormait les yeux ouverts? L'arbre vivant deviendra un arbre mort, une extinction continuelle, bien contraire aux métaphores absolues. Toi, qui si longtemps n'habitais plus la même adresse, changement de sexe suivent les saisons. Regardez, observez le monde, on s'y emploie. Bain de prose, le vent souffle. Corps dans corps garçon dans une moitié de fille, tu traduisais The Book of Rebusive Woman. Un volet claque à l'étage du haut. Sentir la voix de Chuna Barnes, trouver la tienne, ce que tu t'employais à faire des jours entiers, étendu, à écouter Mortod Feldman, Cathy Berberian, un non-faire dont j'étais incapable. Aucune photo retrouvée de toi. Elle est devenue quoi? Cette robe égyptienne dans laquelle tu te déplaçais nu. C'est toi qui me l'avais appris, désastre signifié, trouble dans les astres, révélation si éclairante pour aujourd'hui. Désormais, c'est notre tour, apprendre autrement, manière d'habiter, se parler, aimer, mourir, être enterré. Comme la photographie au cinéma, toute technique est charitable. Mais où est passée la fille, celle qui dormait les yeux ouverts, surexposition de l'événement, charnier de corps autrement démembré, le jour de Pâques, Paris ou New York, alphabet propagande, logique des possibles, chacun a peur, se noyer dans de l'air. Superposition participant de l'abstraction. Pentésilée, tu te souviens? Nous parlions d'elle sous les platanes. Sa voix d'argent traversée par le vent, libre et joyeuse,
étincelante dans sa petite armure, elle respire à grands traits. Que se défassent toutes les couronnes du monde. L'as-tu retrouvé? Fait-il bon là où vous êtes? Stein découvre-t-elle que tailler les buis, c'est aussi apaisant que scier du bois? Ici, le temps freine à mort. La rose pour personne a cessé de fleurir. C'était si beau la vitesse. C'était hier. D'un coup, d'un seul, brutalement, on passe ailleurs, ça s'est fait très vite. Personne n'a rien vu venir. Paiement sans contact, dialectique de l'arrêt, cadavre brûlé hors funérailles, frein à main ou main posée, imagine, se noyer dans de l'air, en voilà une performance. Marche arrière effrayée des anges, brusque nécessité de la lenteur, quand le poison infecte la couronne, tout est à réapprendre, sans le moindre plan de route. Aujourd'hui, c'est demain, terriblement neuf. Transformation, patinoire en morgue, processus de dilacération, une dramaturgie muette. Nous sommes arrivés, nous ne retournerons pas. Plus loin déjà, destruction ou dévastation, quelques espaces au féminin, choix des polices, Franklin Gothic Book Corps 12, plus bas, pentésilés aux premières loges, cheval et chien, les éléphants, monde animal, socle biologique de notre humanité, en contre-champ parmi les haches de lumière enrubannées, explosion de zoonose. Pas plus l'espagnol de Lorca que l'anglais californien de Spicer, une lampe de poche ajoutée à quelques boutons d'or. Chez Homer, Epidemios était le nom donné pour désigner une guerre civile. Nous y voilà, rasoir rouillé du soleil, en avant, où, en avant, comment? Le poème s'en fout, petite langue de fer, chenille pyrale entre les dents, choisissant de ne pas choisir, point de crochet ou point de catastrophe, il retrousse ses jupes, ça fait un bruit jonquille, tous les coups sont permis. Merci.